Oke, kita akan coba turun ke bawah teman-teman ya. Wih, di situ ada tempat buat ngecamp tuh teman-teman di bawah tuh. Tuh, di sana. Itu ada lahan yang cukup luas juga ya. Sepertinya bisa itu buat mendirikan tenda untuk ngecamp ya. Wih, teman-teman, airnya jernih banget aliran sungai ini. Tuh, cakep banget nih. Kita turun ke bawah ya teman-teman, kita akan lebih dekat untuk melihatnya. Tuh, bening banget. Gila. Wih, bening banget teman-teman airnya. Airnya itu berwarna kebiru-biruan gitu teman-teman ya. Cakep banget, bening. Wih, itu ada jembatan akses untuk nyebrang ke ini ya, teman-teman yang ingin mau lihat ke curugnya. Curug Sawer ya namanya ini. Ini Curug Sawer namanya. Ini curug yang pertama nih. Cakep banget ya. Tuh. Wah, ini rasanya ini ya, ingin berenang nih di aliran sungai ini. Karena bening banget, teman-teman. Tuh. Ini dia curugnya, Curug Sawer, teman-teman di sini. Debit airnya nggak begitu gede aliran air terjunnya, teman-teman ya. Air terjun Curug Sawer ini, tetapi banyak banget aliran air di tebing ini, di Curug Sawer ini. Nah, sepertinya di sana ada curug, teman-teman ya. Di ujung sebelah sana. Pertama-tama aku mau nyebrang dulu nih, teman-teman ya. Nah, ini dia ya, Curug Sawer. Nggak begitu deras. Nah, sekarang aku sudah berada di tengah-tengah aliran sungai. Aku sudah menyeberangi aliran sungai ini, teman-teman. Nah, di sebelah kanan aku ini juga ada aliran curug juga. Ini kemungkinan dari aliran Curug Sawer juga, teman-teman ya. Jadi aliran sangat banyak banget ya di Curug Sawer ini, di sebelah kanan aku. Nih, tuh. Ini salah satunya dari aliran Curug Sawer. Berarti di tebing-tebing ini banyak aliran air ya, atau sumber air. Nah, kita akan menuju ke depan itu curugnya. Ternyata di situ ada curug ya. Nah, itu dia teman-teman, air terjunnya. Jadi dia curug, kalau nggak salah namanya Curug Gentong ya, Curug Gentong. Nah, ini dia Curug Gentong ya. Wih, cakep banget nih teman-teman curugnya. Airnya juga bening banget. Mantap banget ya. Tuh, gradasi warnanya keren banget. Biru kehijau-hijauan gitu ya, mantep banget. Dia mempunyai kayak cekungan tebing, kayak gua gitu di sekeliling air terjunnya ini, teman-teman. Airnya seger banget ya. Di musim kemarau seperti ini, debit air di Curug Gentong ya masih terlihat sangat bagus sekali. Masih kencang ya, deras, dan masih melimpah ya sumber air di sini. Tuh, mantap banget kan, airnya jernih banget, teman-teman bisa berenang ya. Dan seperti ini tebing-tebing di sekitaran Curug Gentong ya, mantap banget. Tebing-tebing batu purba sepertinya di sini ya. Ini dia Curug Gentong. Dia mempunyai kolam cukup luas, teman-teman bisa berenang di kolam Curug Gentong ini ya.
Nah, dari sini aku akan lanjut lagi untuk lanjut ke Curug ini ya, Curug Walet. Kita akan lewat jalur ini nih, Jalan Pitas, lewat tebing ini. Oke, ini lumayan curam juga sih. Tetapi nggak apa-apa, masih ada undakannya ya. Setelah kita ke Curug Gentong, kita akan ke Curug Walet nih, teman-teman. Curug Walet. Ini Curug Walet ini curug yang paling utama, Curug Pribadona, yang paling terkenal di sini, teman-teman. Kita masih naik ke atas lagi ya, lewat jalur pintas ini, yang lumayan curam juga nih naik ke atasnya. Oke, akhirnya sampai juga di atas. Nah, seperti ini ya, tuh penampakan akses jalan untuk ke sini naik ke atas ya. Dan itu dia Curug Sawernya. Cakep banget kan, walaupun airnya tuh sedikit nggak begitu deras ya aliran airnya. Oke, kita langsung aja lanjut ke Curug Walet. Kita akan lewat sini ya. Dan di bawah kita tuh Curug Gentong yang tadi kita kunjungin ya, di bawah. Nah, di sini kita akan menuju Curug Walet ini. Isi ya. Lagi nge-vlog ya? Iya. Ada di kamera. Isi ya. Oh, ternyata kita lewat jembatan seperti ini ya, jembatan kayu. Dan di bawah kita ini aliran sungai dan langsung terjun Curug Gentong tadi, teman-teman. Berarti kita berada di atas Curug Gentong ini. Wow, ini landscape-nya oke juga ya di sini. Ini luas banget teman-teman di sini lokasinya. Oke, kita lewat sini. Nah, di sini ada ini aliran sungainya, kayaknya lebar banget ya. Oh, itu dia teman-teman Curug Waletnya. Tuh di sana. Curug Walet sudah terlihat ya, teman-teman. Berarti Curug Walet ini berada di atas Curug Gentong ini, teman-teman ya. Ini Curug Gentong di bawah. Dan sekarang kita berada di atas. Jalan sebentar langsung ketemu Curug Walet. Nah, jadi seperti ini ya. Tuh. Di sini di seberang ada tempat duduk tuh, teman-teman. Dan ini dia Curug Waletnya di depan kita. Ada pengunjung sih di sana tuh. Ada 2 pengunjung yang lagi main air di Curug Walet. Oke, kita ke sana teman-teman ya. Wih, di sini banyak banget ya tempat duduk. Di seberang tuh ada tempat duduk tuh di depan kita, di seberang sana. Banyak banget tempat duduk untuk santai di sini. Keren sih. Untuk pengunjung, fasilitasnya sudah bagus di sini ya. Wah, di sini ada kolam juga nih di bawah ini. Di aliran sungai ini. Buat mandi-mandi enak teman-teman ya. Banyak pilihan di sini. Di aliran sungainya. Tidak hanya di dekat curugnya teman-teman ya. Di aliran sungainya pun ada kolamnya. Itu dia Curug Waletnya teman-teman ya. Dan di depan kita itu tempat duduknya yang terbuat dari kayu ya, yang dibikin oleh pengelolanya di sini. Dan itu jembatannya. Teman-teman harus hati-hati lewat jembatan seperti itu ya, karena ngeri banget, tinggi banget untuk melihat ke bawah ya teman-teman. Dan di atas juga ada tempat duduk juga teman-teman yang sudah disediakan di sana-sana tuh. Tuh. Banyak banget sudah disediakan tempat duduk dan ada meja juga ya yang terbuat dari kayu. Tempat santai-santai juga sudah banyak banget di sini ya. Apalagi di sini, area di sini tuh tertutup sama pohon-pohon ya, jadi adem banget.
Ini dia teman-teman, Curug Walet. Ini curug yang terkenal banget di daerah Padarincang Serang teman-teman ya. Tuh, kualitas airnya juga masih bagus. Karena ini satu aliran juga teman-teman di Curug Walet ini sama Curug Gentong ya. Nah, Curug Gentong ini mempunyai dua aliran air teman-teman ya. Dan sebenarnya ini satu aliran teman-teman ya. Karena itu di tengah ada batu besar. Jadi dia memecah dua aliran teman-teman. Nah, gara-gara ada batu besar di tengah-tengah itu, jadi Curug Walet ini jadi curug kembar teman-teman ya tuh. Karena dia mempunyai dua aliran air di curug ini. Cakep banget kan? Teman-teman bisa berenang di sini tuh. Di atas kayaknya ada pelampung tuh teman-teman ya. Bisa sewa pelampung juga ya teman-teman ingin berenang di area kolam yang paling dalam. Yang di sana itu teman-teman tuh. Pokoknya buat safety aja teman-teman ya. Yang ingin berenang, merasakan kolam yang paling dalam di sana itu. Nah, di area di sini ya, di sini aku suka banget nih teman-teman di area sini khususnya, karena di sini tuh tertutup banget ya teman-teman areanya, karena tertutup sama pohon-pohon besar yang ada di sekeliling area sini. Jadi itu adem banget teman-teman, dingin, adem, enak banget ya, sejuk. Ini padahal cuaca di sana tuh lagi cerah-cerah banget ini. Jadi adanya pohon seperti ini enak banget nih teman-teman ya, bisa santai-santai menikmati suasana alam di sini. Ini cakep banget, apalagi sudah disediakan penduduk seperti ini. Mantep banget. Nah, sekarang aku sudah berada di atasnya dekat Curug Walet ya teman-teman ya, di sebelah kiri. Di sini aku akan mau ke sana, mau melihat bagian atas Curug Walet ya teman-teman ya. Dan itu ada pelampung yang bisa teman-teman sewa teman-teman ya. Di situ yang ingin berenang atau lompat dari ketinggian. Dan di sebelah kiri kita ini ada tempat duduk yang sudah disediakan ya. Di atas-atas ini juga banyak sekali yang dibikin tempat duduk ya, untuk tempat santai untuk pengunjung. Oke, kita akan ke sana teman-teman ya. Ini kedalaman Curug Walet ini sekitar 3 meteran teman-teman ya, kolamnya, kedalamannya ya. Jadi teman-teman yang ingin berenang sih, yang nggak ahli berenang, wajib menggunakan pelampung ya teman-teman, untuk jaga-jaga safety aja. Tuh, bening banget kan, apalagi kena cahaya matahari, tambah jelas banget tuh teman-teman kejernihan air di sini ya. Tuh, apalagi di musim kemarau seperti ini, melihat air terjun tuh segar banget teman-teman. Musim panas seperti ini ya, mantep banget ya. Oke, kita berada di atasnya teman-teman ya. Ini di batu besarnya yang sangat besar sekali, yang menutupi aliran sungai, dan dia memecah dua aliran teman-teman ya, menjadi curug kembar di Curug Walet ini. Jadi seperti ini atasnya Curug Walet, dan kita tidak bisa ke sana lagi karena ini sudah dibatasin, dilarang melewati batas ini juga. Karena susah juga sih untuk ke sana juga ya, karena jaraknya juga begitu jauh antara batu besar juga ya ke batu lainnya juga. Jadi kita sampai sini aja.
untuk melihat keindahan Curug Walet nih. Tuh. Nah, kolamnya seperti ini ya. Ini teman-teman yang jago lompat dari sini bisa banget ya, karena dalam juga aman, gak ada batu juga sih di dasarnya. Ini juga enak juga ya, di atas ini adem, tapi lebih ademan di sana sih kalau menurut aku ya. Kalau di sini kan masih ada cahaya matahari yang tembus ya teman-teman ya, karena sedikit terbuka di sini ya. Kalau di sana kan tertutup ya, di sana itu.